conferencia di prensa aki. Mi ta sumamente satisfecho di por ta presente awe, caminda cu AZV, cu Bureau Rampenbestrijding Aruba, ta bay firma un acuerdo pa brinda cuido na e clientenan, manera ta conoci, cu ta na e verblijfsafdeling di Respaldo. Pero banda di esey tambe ta bay firma un acuerdo entre Respaldo, Land Aruba y Stichting LSJ, cu ta bay hunga un rol sumamente importante den e cuido cu ta bay wordo brinda na e clientenan aki. Prome cu mi bay elabora riba locual ta wordo firma, mi kier djis para keto un rato, seca e trabounan cu e stuurgroep GGZ a haci, paso sin e esfuerso di tur e profesionalnan aki, awe no lo por ta wordo realisa. Manera ta conoci, di basta tempo caba tin un stuurgroep GGZ y nan tin tres tarea. E tarea primordial ta pa nos yega na un miho structuracion pa loke ta e cuido di salud mental na Aruba, pero banda di esey nan ta maneha proyectonan aki y den e proyecto specifico aki e stuurgroep lo bay tin un rol tambe pa keda monitorea cu e cuido cu ta wordo brinda ta e cuido adecuado. Y obviamente tambe tin e diferente gruponan di trabou cu ta traha riba ehecucion di e roadmap cu tin pa loke ta salud mental na Aruba. Nos tin diferente building blocks cu ta toca tur e diferente aspectonan pa loke ta trata cuido y specificamente e parti di salud mental. Asina nan ta atende cu e parti di tecnologia, e parti di financiamento di e cuido aki, pero hopi importante tambe e health workforce y e health information. Awe nos ta aki nan, manera mi a indica, pa firma un acuerdo entre AZV y Bureau Rampenbestrijding Aruba, caminda nos ta bay cambia e manera con antes e langdurige klinische GGZ ta wordo brinda. Den uno, caminda nos ta bay crea e condicionnan pa loke nos conoce di beschermd wonen. Un cuido cu profesionalnan mes ta indica ta mas na su lugar pa e clientenan aki, mirando cu e comision, nos tin un indicatiecommissie, indica cu e clientenan aki, e patiënten aki, tin un sociale indicatie. Pues e cuido cu ta bay wordo brinda bou di e capa di beschermd wonen ta mucho mas miho pa cu e clientenan aki. Y ora e pregunta por ta bin di con nos ta haci esaki. Manera ta conoci, algun luna atras, den medionan di comunicacion mes, full e discusion a lanta pa loke ta e cierre di e verblijfsafdeling di Respaldo. Semper como gobierno a indica cu nos lo laga esaki sosode solamente na un manera responsabel y esey ta e motibo tambe di con e diferente gruponan di trabou a bay percura pa yega na un solucion a corto plazo, y e solucion a corto plazo awe ta wordo firma, manera indica, entre Respaldo, Land Aruba y Stichting LSJ y tambe entre AZV cu Bureau Rampenbestrijding Aruba, mientras nos ta traha riba e solucion a largo plazo. Specificamente, kico ta bay wordo firma awe, ta nos ta bay haci posibel cu e clientenan cu ta na e verblijfsafdeling por wordo ubica na Stichting LSJ. Banda di esey e fondonan necesario a traves di AZV ta wordo aloca tambe pa por crea e condicionnan adecuado, teniendo na cuenta e parti di seguridad, teniendo na cuenta tambe e parti di e cuido. Pues profesionalnan lo bay wordo emplea pa asina asisti Stichting LSJ den brinda e cuido necesario, pero obviamente Respaldo tambe tin un rol den esaki, pa loke ta e ambulante zorg, cu lo keda wordo brinda tambe, entre otro a traves di e FACT team. Bisando esey, nos ta papia di un inversion alrededor di 776 mil florin, cu ta bay wordo hinca den cuido, pa nos por brinda e cuido adecuado na e clientenan aki. No ta termina, no ta resta mi nada mas di gradici un rato e stuurgroep GGZ, mi ta hopi agradecido na e trabou cu boso tur a bin ta haci, paso sin boso esfuerso lo nos no por a logra esaki, dus di mi banda sigur y di nos ministerio, un danki grandi. Mi kier gradici AZV tambe y Bureau Rampenbestrijding Aruba, pa ta e dos partnersnan cu ta bay no solamente encarga, pero nan ta bay percura tambe pa esaki wordo monitorea, pa asina e fondonan cu ta wordo aloca, wordo usa tambe di un manera eficiente y eficaz. Y e ta un escogencia logico tambe pa pais Aruba, mirando cu ya caba e constructie aki, manera nan ta bisa, a wordo usa pa loke ta e problematica cu nos a wordo confronta cune algun tempo atras, pa loke ta e wachtlijsten problematiek. Caminda tambe AZV y Bureau Rampenbestrijding Aruba tin un rol sumamente importante. Y por ultimo, sin duda, obviamente un danki grandi na Stichting LSJ pa e confiansa y tambe pa e durf di brinda ayudo den kuadro di e reto grandi ku nos a wòrdu konfrontá kuné i mi ta sigur ku boso profeshonalismo boso lo sa di brinda e kuido nesesario tambe na e klientenan aki. Bisando esei, promé nos bai over na firma, mi no sa na ken mi pasa palabra. Na señor Jacobs. Bon dia, señor ministro, bon dia, señor Ridderstap di bra. Tur esnan presente, esnan ku ta sigui nos via medianan, bon dia, bon dia. Di parti di órgano ehekutivo di AZV ta un momento importante pa nos ta keda presente. Ta importante pa nos ta konsiente ku den den mundo akinan, den mundo di di kuido bo tin dos konsepto, bo tin care i cure, bo tin verpleging i verzorging. E lei di azv ta limitá azv su ròl den e sektor di kuido na e parti di cure. Nos a tin un situashon na Respaldo kaminda tin un parti di trabounan ku histórikamente ku ta kai bou di care a pasa pa Respaldo. Awor ki nos ta haya un chèns pa nos hasi un restrukturashon i reagrupashon di e aktividatnan pa asina bo krea un mihó struktura pa bo kuido di salud mental. I nos kere ta importante di nos banda pa duna nos kontribushon pa hasi e transishon aki posibel. E transishon aki, e transishon akinan no por ta posibel i nos no por a finansi'é si no ta pa motibu ku nos por nos a nos a konosé aña akinan un rekuperashon ekonómiko aselerá ku a perkurá pa tin e medionan. Total huntu ku esun di wachtlijsten i awor akinan e transishon akinan azv a por a pone na disposishon di e sektor 1.1 miyon florin. Esaki ta danki na e rekuperashon ekonómiko ku ta permití nos ku e aña akinan nos por tin Mas fondo ku nos ta reinvertí bèk den e den e sektor, pero esei na un otro okashon nos nos ta bai riba djele. Pero sumamente kontento ku nos ta rashonalisá na respaldo i krea e kapasidat pa por sigui duna e kuido pa kual respaldo ta indiká pa pa duna i pa asina tambe nos asegurá nos por haya mihor akseso tambe na mas kuido di parti di respaldo. Nos ta mira un aña sumamente positivo pa ku nos relashon ku respaldo, despues di poko poko wrijving ku nos ta tin aña pasá, aña kinan kos ta bayendo estupendamente bon, nos tin bon entendimento, nos a kaba di aprobá mas espasio pa pa ku respaldo, ta kere salú mental ta riba bon kaminda i ku tur e partnernan sigui traha manera nos ta demostrá den e trabou akinan, sigur sigur nos ta fortifiká i engrandesé e kuido di salud mental na Aruba. Na minister tambe masha danki pa a sigui pusha den e proyecto akinan. Ta tin un momento dado e situacion no tabata tur ora na fabor, pero minister a sigui pusha pasobra minister a kere den e proyecto akinan y awe nos por mira e bunita resultado aki. Minister masha pabien. Danki. Feliz dia, feliz dia su excelencia minister Chong y tambe na señor Jacobs tur presente. No, di parti di Rampenbureau mi ta kere nos tin cu pone hopi cla na prome lugar cu ta dor cu ta situacion ta crisis, a base esey nos ta forma parti di dje. E parti tur hende pa no bisa di ya ke Rampenbureau den e parti kinan. E ta un crisis a wordo declara pa e parti GGZ y ora nos ta haci e partinan y mi ta kere manera pa mi no cay mucho den repeticion pero manera minister a bisa y meneer Jacobs Nos ta bai beheer e parti di fondonan, nos ta bai sòrg pa kumpli pa tur kos kana bon, riba bon kaminda i tur kos wòrdu kumplí i pa asina e kontrakt tambe por loop af masha trankil. Pa nos ta, mi ta kere ta un otro honor pa nos por ta parti di e proyekto aki di GGZ, kaminda ku nos a wak e parti di promé fase kaba ku ta esun di e wachtlijst ta andando i nos ta saliendo e rapòrt. Prome raport e sali pa januari, ki na begin januari, kaminda bo a bista kaba di e situashon i esei ta parti asina nos lo forma tambe pa e mesun parti proseso aki di e di dos fase kinan. I nos ta spera un bon koperashon mirando kon e proseso a kana te awokinan i nos ta premirá ku tur kos ta bai bon i famia por ta trankil den un situashon mas trankil awokinan ku tur kos ta kana. Yo ta kere nos bai over na firma. Ok, awor mi kier a yama un rato señor Van Galen y señor Frans padilanti. Ja. Na Papiamento? No, no, mi no por nenga cu mi ta sumamente feliz cu locual ta pasando akinan. Ok. Kimen, nos ta traha hunto hopi bon. Esey ta e stuurgroep, minister, DVG, bra, AZV. Tin hopi pa hasi ainda. E wachtlijst, no, e ta e kaba, e ta ainda, el a bin, e ta ainda. Kimen nos tin ku traha duru riba esei. E parti di lokual Edwin a bisa, e parti diferensia entre cure i care ta un diferensia hopi grandi mes. Mi ta kere ku esaki ta un stap importante ku verblijfsafdeling ku nos ta dividí un tiki mas kiko ta care i kiko ta cure. Pasobra nos no tin ku lubidá ku verblijfsafdeling ta ta un punto ocho miyon pa pa aña, ku ta hopi plaka, i nos por dividí e plaka un tiki mas na e diferensia entre care i cure. I tur dos tin nan mester di haña solushon eigentlik. Ya, hopi trabou, minister, pero riba un bon kaminda i mi kier gradisí minister pa esei, pasobra minister tabata e forsa prinsipal. Mi ta kere nos tur, pero nos tur ta traha huntu i nos tur ta traha huntu dushi tambe. Pero minister ta hopi importante den esaki. Danki minister. Ja. Bon dia na tur esnan presente. Pa nos ta un challenge tambe. E ta un, manera minister a bisa awor, e no ta ta facil pa tuma un choice asina aki, pero semper nos di Stichting Eliezer a kere den samenwerking. Ami ta kere ku awe ta e prome paso ku a tuma pa traha ku un stichting hunto ku gobièrnu i otro instansha manera respaldo ku ta profeshonal. Pasobra nos ta hasi e zòrg pero nos mester tambe di e parti di profeshonalismo kual respaldo ta bai brinda nos. I mi ta kere ku esaki ta un bon bon komienso pa un stichting i pa tur e otro stichtingnan pa motivá nan tambe pa sigui dilanti pasobra ku nos mester di otro. Mi ta kere esaki ta mi ta duna danki na tur esnan presente, danki na minister ya ku a aseptá nos tambe. Kier un pen di respaldo? Ok, y ora mientras nos ta firma e ultimo documentonan, mi kier a gradici un bes mas e stuurgroep pa tur e trabounan cu a wordo haci. Obviamente na tur e instancianan envolvi den e proyecto aki, mi ta kere ta un proyecto sumamente importante pa pais Aruba y mientras tanto como gobierno nos ta sigui traha riba e solucion a largo plazo cual mas tarda februari lo wordo presenta den Conseho di Minister. Por ultimo, mi no a menciona esey awor ey, pero mi kier a gradici tambe e representantenan di e famianan di e clientenan cu tambe ta presente awe akinan. No tur ora e ta facil como gobierno pa comunica hopi bes a traves di e profesionalnan cu e famianan. Nos tin di tene cuenta cu diferente aspecto, p'esey tambe den media hopi bia como minister mi no ta reacciona y como gobierno tampoco. So mi ta e e lo ta un falta di respet na boso como famianan. Pero mi ta sumamente contento si cu a traves di e stuurgroep GGZ entre otro y e diferente profesionalnan di respaldo, Nan a keda tene boso informá i manera nos a bisa algun luna atras, lo nos presentá e aña aki ainda e solushon a korto plaso kual awe a bira un realidat. Digo men danki tambe pa boso komprenshon i pa boso pasenshi tambe durante ful e proseso aki. Masha danki.